Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者。南無本師釋迦牟尼佛，南無本師釋迦牟尼佛，南無本師釋迦牟尼佛。Dhammapāṭha Paṇḍitavagga Gāthā 70. Niddhinaṃ vā pavattānaṃ yaṃ passeva cettasinaṃ, niggayha vādiṃ medhāviṃ, tādisaṃ paṇḍitaṃ bhāje, tādisaṃ bhājamānassa seyyo hoti na pāpiyo. Gāthā 71. Ovadeyyānusāseyya asabbā ca nivāraye, sataṃ hi so piyo hoti, asataṃ hoti appiyo. Dhammapāṭha, Chapter 6, The Wise Man. Stanza number 76. Should one find a man who points out faults and who reproves, let him follow such a wise and sagacious person, who is like a guide showing hidden treasure. It is always better and never worse to cultivate such an association. Stanza number 77. Let him admonish, instruct, and shield one from wrong. He indeed is dear to the good and detestable to the evil. 法句經第6章智者第76個偈頌。指責我們過失，引導我們向善的智者，像帶領我們到寶藏的嚮導一樣，應該跟隨。跟隨這些智者是有益無害的。第77個偈頌。智者應勸諫他人，忠告和防止他人犯錯。善人會愛戴智者，只有惡人才會不喜歡智者。法句經第6章智者76。指責我們過失，引導我們向善的智者，像帶領我們到寶藏的嚮導一樣，應該跟隨。跟隨這些智者是有益無害的。77，智者應勸諫他人，忠告和防止他人犯錯。善人會愛戴智者，只有惡人才會不喜歡智者。ཆོས་ཀྱི་ཚིགས་སུ་བཅད་པ་ཞེས་བྱ་བའི་མདོ། དྲུག་པ་མཁས་པའི་ལེའུ། ཚིགས་བཅད་76པ། མཚང་ནས་འབྲུ་ཞིང་དམའ་འབེབས་བྱེད་པའི་མི། གལ་ཏེ་འཕྲད་ན་དེ་ལ་ཐབས་ཀྱིས་ནི། གཏེར་སྟོན་ལྟ་བུའི་མཁས་གྲུབ་བསྟེན་དུ་བཅུག། དེ་འདྲའི་གྲོགས་འབེལ་ཉེས་མིན་རྟག་ཏུ་ལེགས། ཚིགས་བཅད་77པ། དེ་ལ་བསྐུལ་ཞིང་སློབ་པ་དང་། ཉེས་པ་ལས་ནི་བཟློག་པར་བྱ། དེ་ནི་ལེགས་པར་དགའ་བ་སྟེ། སྡིག་པ་ལ་ནི་འཛེམ་འོས་ཡིན། Karaṇīyam atthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti.